Sidi Ṛebbi yesɛa ṛṛeḥma ɣef lɛebd-ines akteṛ n wakken ad tesɛu tmeṭṭut ɣef warraw-ines. Yeqqar-d Sidi Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: إن الله أرحم على عبده من المرأة على ولدها. Akka ay atmaten, ixleq-aɣ-d Sidi Ṛebbi Lxaliq subḥanahu wa taɛala bac ad aɣ-d-yerẓeq, bac ad aɣ-d-ifk di nniɛam-ines. I wacimi i yeǧǧa nniɛam-ines netta? Yeqqar-d: وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. Yenna-d ulac d acu ur yeččur ara lexzayen-iw merra. Walakin iwumi i t-iǧǧa? Yeǧǧa-t i lɛibad-ines. Ḍleb-as ad ak-d-ifk, ur ttagad ara, kkes aɣbel i wid. Dagi i d-iqqar: وأما بنعمة ربك فحدث, bac ur yettarra ara yiwen iman-is di lḥif, ad s-yini ifut-iyi. Sidi Ṛebbi ur k-ifut ara, madam ur yeqbiḍ ara ṛṛuḥ-ik malik lmawt, ur ttagad ara, kkes aɣbel, zzi ɣer ɣur-s, ḥaca tikci ara k-d-ifk, ḥaca taɛfun ara k-yeɛfu. Akka ay atmaten, yeqqar-d Sidi Ṛebbi ɛzizen subḥanahu wa taɛala deg wawal-is: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم. Ɣas akken i tefkiḍ afus di terwiḥt-inek, a widak yefkan afus di terwiḥin-nsen, ini-ak nekk d lɛibad-iw, mazal d lɛibad-iw, ur ttakeɣ ara afus deg-wen, ur ttagadet ara, ur ttberriɣ ara deg-wen, ɣas tefkam afus di terwiḥin-nwen, ur ttagadet ara, ɣas tɛuṣam-iyi. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Iden zzit-d ɣer ɣur-i, ur ttagadet, kkes aɣbel. Truḥ akka yiwet tmeṭṭut ar Sidna Musa ɛalayhi ssalam, tenna-as: يا نبي الله, tenna-as, ur sɛiɣ ara dderya. Acḥal ayagi ur sɛiɣ ara dderya. Sidna Musa ɛalayhi ssalam, كليم الله, iruḥ ar Ǧabal Ṭur, yenna-as: a Sidi Ṛebbi, tameṭṭut-agi d-iruḥen akka ɣer ɣur-i, tesyiḍ-as-id u teswayeḍ-tt-id. Ad d-tcetki ur tesɛi ara dderya. Yenna-as a Musa, yenna-as tameṭṭut-nni ketbeɣ-tt ɛaqima, ur tesɛi ara dderya. Stérile, ur tesɛi ara dderya tmeṭṭut-nni. Yuɣal-d ar ɣur-s, yenna-as: Allah ɣaleb, ur tesɛiḍ ara zzher, isers-ikem Sidi Ṛebbi ɛaqim, ur tesɛiḍ ara dderya. Ad mfaraqen nettat yid-s, win tinna truḥ, mbeɛd akka yerna wissen ɛamayen, 3 snin s zzyada neɣ s nnuqsan, imuger-itt-id Sidna Musa, tewwi dderya yid-s. Mbeɛd iruḥ ar ɣur-s, yenna-as: subḥan Allah, d kemm i d-iruḥen akken ar ɣur-i? Tenna-as: naɛam. Tenna-as: atan tesɛiḍ dderya. Tenna-as: sɛiɣ. Yefka, yenna-as: irẓeq-iyi-d Ṛebbi. Yenna-as: Sidi Ṛebbi isers-ikem ɛaqima. Tenna-as: ya Nabi Allah, deg wasmi akken i d-wexxreɣ, i nemfaraq, imi i d-terriḍ lǧawab, tenna-as: ur ḥbiseɣ s dduɛa d tẓallit ɣer Sidi Ṛebbi. Iruḥ Sidna Musa ɛalayhi ssalam yebɣa istifsar, ad iẓer amek tamsalt. Iruḥ, yenna-as i Sidi Ṛebbi Lxaliq subḥanahu wa taɛala, yenna-as: ya Ṛebbi, yenna-as, tameṭṭut-nni d-tenniḍ akken ketbeɣ-tt s lqudra-inu, di ssiǧil-inu ɛaqima, mugreɣ-tt-id s dderya. Yenna-as: ya Musa, yenna-as, tameṭṭut-nni, yenna-as, deg wasmi akken i temfaraqem kečč yid-s, d nettat ṣṣbeḥ tameddit deg yiḍ fi kulli weqt, ya Ṛeḥman, ya Ṛaḥim, ya Ṛeḥman, ya Ṛaḥim, ya Ṛeḥman, ya Ṛaḥim. Yenna-as: ṛṛeḥma-inu tugar lqudra-inu, fkiɣ-as dderya. Kan ay atmaten, ad nẓer Sidi Ṛebbi d Ṛṛeḥman, d Ṛṛaḥim. Sidi Ṛebbi إله عظيم. Sidi Ṛebbi d netta yesɛa ṛṛeḥma ɣef lɛebd-is akteṛ n wakken ad tesɛu tyemmat ɣef warraw-ines. Akka ay atmaten.